Ydych chi'n eog o gwylio oriau yn sgrolio ar TikTok a Instagram Reels o fi? Os felly, dyna'r 3 ffyrdd chi'n gofod cofio gyda etholiad y Senedd yn dod lan. Felly, rhif 1, AI. Ni gyd i gweld gymaint o lluniau a fideos AI ar-lein, a falle wir mae'n ddoniol iawn gweld gwleidyddion yn gwneud neu dweud pethau hurt, ond mae'r pobl sydd wedi creu nhw eisiau cael argraff penodol arnoch chi. Os ydych chi'n gweld llun AI neu deepfake ar y we, gofynnwch eich hunan beth yw'r ffynhonnell ac yw e'n ddibynadwy. Cwestiynwch eich hunan p'un oedd bod yn gredadwy, a yw e'n neud i chi deimlo emosiwn penodol. Rhif 2, Algorithmau. Dwi'n siŵr chi wedi clywed am y gair yma o'r blaen. Dyma beth mae'r cwmnïau cyfryngau cymdeithasol yn defnyddio mwyn cadw chi fyna'n sgrolio ac ymoriau, a be maen nhw'n defnyddio i'ch diddordebau chi mwyn cadw chi fyna gan ddangos beth chi eisiau gweld. Os ydych chi dim ond yn gweld un ochr o'r wleidyddiaeth, gofynnwch eich hunan pam ydw i dim ond yn gweld un ochr. Ystyriwch ddilyn ystod eang o tudalennau fel allwch chi gael y ddarlun llawn fel cwmnïau newyddion neu tudalennau fel ein tudalen ni, Senedd Explained. Rhif 3, yn olaf, Bwriad. Gyda gwleidyddiaeth yn llawn barnau gwahanol, mae pawb yn ysu i gael ein sylw ni. Pan ydych chi'n sgrolio ac yn darllen neu gweld rhywbeth, meddyliwch, yw hwn yn rhy dda i fod yn wir. Mae gwybodaeth anghywir, camwybodaeth neu twyllwybodaeth yn ceisio pwyso arno ni i feddwl mewn ffordd penodol. Cofiwch feddwl yn gritigol am unrhyw gynnwys chi'n gweld gan ofyn y cwestiwn pam, pwy a beth amdano fe. Felly dyna oedd yn 3 top tip i am camwybodaeth wrth i ni ysau at yr etholiad. Dilynwch ni ar Senedd Explained a The Sprout am mwy o wybodaeth dibynadwy wrth i ni nesau at yr etholiad.